Timmisartumik angalanissamut billetsit atorneqanngillat. Angalanissammi tamarmik unitsinneqarput. Billetsilli naligisaat akii angalasussaagaluanut suli utertinneqanngillat. Greenland Expressimut arlaleriarlutik attaveqartarsimagaluartut kamassimaqaat. Nammineq ilaannikkagilertarpunga taakku pillugit soorlu soqutigineqanngitsutut. Sapaatip akunnerani matumani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aasat tamaasa tusartualigarput, tassalu Greenland Express atagu sammeqqilaariartigu. Greenland Express aqqutigalugu aasaq manna angalasussaagaluit billetsiminnut akiliutigisimasatik aningaasat suli tigunngilaat, akiliisimagaluartullu pakatsisimaqisut oqaluuppagut. Angalanissanut piareersaatit ilaat. Greenland Express aasaq manna angallassinissartik tamaasa unitsippaat. Taamaasilluni ilaasussat tamarmik allagarsitinneqarput, aningaasat akiliutigisimasartik tigoqqissagaat. Ilaqutariit Hansenikkut arfiniliullutik Greenland Expressimut 18.010 koruuninik akiliuteqarput. Imatullu allagarsitinneqarput. Asasara Greenland Expressimi angalasoq. Aningaasat billetsinut akiliutigisimasasi sukkanerpaamik utertinneqassapput. Akiliinermi atorneqarsimasoq aningaasanik ikisiffigineqassaaq. Aningaasat ullut pingasut arfinillillu akornanni sivissutigisumik ikiniassapput. Ilaqutariit Hansenikkut juulip ulluisa 13-ianni allagarsitinneqarput, ullut pingasut arfinillillu ingerlaneranni aningaasat tigussagaat. Taamaammat juulip ulluisa 21-ani aningaasat tigoreersimasussaagaluarpaat. Ullumikkulli koruuninnguamik suli takusaqanngillat. Aningaasat taakku amerlagamik imaaliallaannarlutik uterteqqissinnaanagit paaseriataarlutik suliaq sakkortulaarpoq. Sakkortunaalaarpoq arfiniliullutik angalasussaagaluarlutik imminnut akiliisugut, taamatut asuli pineqartutut misigisimavugut. Uiloq Nielsen 8.988 koruunissani aamma suli tigunngilai. Pakatsineq taanna, ila neriorsuipput aningaasat tigussagipput. Okay, tigussavarput. Så er jeg tilfreds. Kisianni aningaasat tigunagu suli. Kamanna neriorsuinerluinnaavissoq suliffeqarfik taanna. Qanoq misigisimanarpa aningaasat taakku tigunagit? Ajorpoq. Nammineq ilaannikkagilertarpunga taakku pillugit soorlu soqutigineqanngitsutut. Ilaqutariit Hansenikkut Greenland Express oqarasuaatikkut mailikkullu minnerpaamik quleriarlutik attaveqarfigisimagaluarpaat. Tassannga allaffigisaraluarluni qanoq allaffigisaqattaalerparput tassa kisianni qisuariartoqarniarpoq. Ilanngutassiortungaana uku angalanikut aningaasassaminnik suli pineqanngitsut? Sulianeqarpoq. E-mailikkut apersuissuarsiga. Oqaaseqarsinnaanngilanga aatsaat 9-ni kingorna. 9-ta kingorna, sooq aatsaat 9-ta kingorna? Tassa investori. Kisianni e-mailersinnaavusi. Taava ukununnga aningaasanik utaqqisunut oqaaseqarsinnaanngilatit? Ja, oqaaseqarsinnaanngilanga uanga. Taava tassa aatsaat 9-ta kingorna paasisaqaqqissapput? Nej, sulianeqarpoq massakkut. Tassa ilaatigut qaammatit marluk tikillugu utaqqisimapput. Uu, akissut siunikuunngilarput taava. Kisianni e-mailikkut imaattorniarsinga. Telefonikkut apersorneqarusunngilatit? Nej, e-mail. Jeg må ikke udtale mig på investorernes side. Okay. Ajunngilaq, qujanaq. Ja, bye. Gert Brask oqaaseqartinniaraluaratsigu taamak akivoq. Apeqqutaaginnalerporlu billetsinik pisisimasut akiliutigisimasartik qaqugu tigoqqissaneraat. Gert Brask nammineq oqarneratut tassa massakkunngooq suliarineqarput. 81 millionit koruunit Aningaasat taama amerlatigisut avaleraasartoorniarnermi akitsuutitut isertinneqarsinnaasut naatsorsuutigineqaraluartoq, taamaattoq avaleraasartuut naatsorsuutigisamit ikinnerungaartut qaluneqarnissaat ilimagineqalerpoq. Aningaasanut inatsimmi ukioq mannamut atuuttumi avaleraasartuut akitsuutaannit 81 millionit koruunit isertinneqassasut naatsorsuutigineqaraluarpoq. Ikinneroratarsinnaappulli. Ukioq mannami avaleraasartuunut pisassiissutigineqartuni 85.000 tonsini maannamut ukioq massumap naanissaanut qaammatit sisamaannanngortullu taamaallaat 30.000 tonsit sinnilaarlugit aalisariutinut qaqinneqarsimapput. Avaleraasartuut akitsuutaat ukioq manna amigartooruteqarpallaannginnissamut naatsorsuutaasut annikinnerussapput, taamatullu amigartoorutit annertunerussallutik. Pisassiissutigineqartummi tamakkerlugit qaqinneqarnissaat ilimanarunnaartoq aalisarnermut akuersissutinik nakutilliisoqarfimmit oqaatigineqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum maani pulaartoriumallugu ullumi attaviginiarsimagaluarparput iluatsinngitsumilli. Ullumikkorpiaq immaqa aningaasaateqarnerulaassallutit paasereerpat. Ullumikkummi nunatsinni innuttaasorpassuit akileraaruteqarpallaarutinik utertoorput. Allakkatigullu paasissutissat allakkanut nakkartitsivinnut nakkartinneqareersimalerlutik. Aningaasat katillugit 150 millionit koruunit akileraaruteqarpallaarsimanertut utertinneqarput, utertoortullu katillugit 22.000-iupput. Utertoorutilli pingajoraarterutaat oqartussanut akiitsunut akiliutitut atorneqassapput. Inuussutissarsiutigalugu aalisartut, kiisalu sunngiffimmi aalisartut aggustip 15-ianiit oktobarip 31-ata tungaanut kapisilinniarsinnaatitaapput. Ukioq manna ataatsimut katillugit 45 tonsit kapisilittarineqarsinnaasut aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Siunissami kapisilinniartuaannarnissaq qulakkeerniarlugu inuussutissarsiutigalugu taamatullu sunngiffimmi aalisartut pisaminnik tamatigut nalunaaruteqartuaannarnissaat pisassiinermi sakkortuumik piumasarineqarpoq. Ukiut kingumut qiviaraanni nalunaartussaatitaanitsinni tunngasut inuussutissarsiutiginngutsigu imaluunniit tapertarinngutsigu tamatta nalunaarsussaatitaaneq tamakkiisumik atorsimanngikkipput takussutissaqarpoq. Taamaattumik tamatta immitsinnut pisussaaffimmi qanoq peqartiginerani aamma takutitsinissarput pingaaruteqarmat 45 tons taakkua tamakkernissaat qulakkiissagatigu tamatta nalunaartussaatitaanermut sukaterisimanerput malittaqquneqaaq. Taamaalilluni qanoq aalisarnikkut aammalu pisariaqartitsinerput qanoq angitigisaq takuneqarsinnaaniassammat. Taavalu kunngeqarfeqatigut saassavagut. Aningaasaqarneq aalisarnerlu Savalimmiuni qineqqusaartorsuupput. Aqagunnguarmi qinersisoqassaaq. Savalimmiormiullu Nuummi najugaqartup isaanit qineqqusaarneq qanoq innersoq paasinialaariartigu. Savalimmiuni ukioq manna qineqqusaarneq pingasunik oqaasitalaariartigu. Ja, det er fiskeripolitikken, og det er sundheds- Aalisarnermut politikki, peqqinnissaqarfik taavalu suiaaqatimiinnoortartut eqqartorneqaqaat. Bliver det stort emne. Aammalu qineqqusaarnerit allat assigalugit. Vældig spændende, hvad der kommer. Savalimmiuni maannakkorpiaq pisut pissanganaqaat. Du skal tænke tysk. Holstein. Holstein Sigurdsson ukiuni marlunni Nuummi najugaqarsimagaluarluni illersuaqarpoq. Ja, jeg har altid stemt på Socialdemokraterne, eller Javnaðarflokkurin. Socialdemokratit, Javnaðarflokkurin, qinertuaannarnikuuakka. Qularnanngitsumik kalaalerpassuit Savalimmiuni politikkikkut pissutsinnut malinnaavallaarsimanavianngillat. Nunallumi taakkua marluk politikkikkut sanilliukkuminaapput. Vi er i rigsfællesskab med Danmark, og det er Danmark, der har udenrigspolitik. Danmark naalagaaffeqatigaarput. Nunanullu allanut politikkimut tunngasut tigummineruai. Soorunami piniarneq inuiaat marluulluta inuussutigisarput aamma assigiissutigaarput. Savalimmiunili Kalaallit Nunaannilu partiit sanilliukkuminaatsippakka. Qinersinissarsuaq aqaguinnaqaaq, Holsteinip qinersinissaq naalakkersuisunngortitsinissarlu eqqoriaannarsinnaavai. Pissanganarluinnarporlu. Det er kun én person, der kan afgøre det, som det Inuk ataaseq aalajangiisuugatarsinnaavoq. Pissanganaqaaq, politikkili taamaattuaannarpoq. Politik, ikke? Østrigimi oqartussat qimaasut 100-ilikkaat unitsippaat qimaasunillu angallassisut tallimat tigusaralugit. Sapaatip akunnera kingullerli oqartussat lastbiilimik qimaasunik 71-inik toqungasunik nassataqartup naammattoornerata kinguneranik nakkutilliinertik sukaterpaat. Sukannernerusumik nakkutilliineq sapaatiummat unnukkut aallartinneqarpoq. Maannamullu qimaasut 200 unitsinneqareersimallutik. Maanna Østrigimi qimaasunut ineqarfimmiipput. Nakkutilliineq Ungarnip tungaanut kilometerinik arlalinnik takissusilimmik tunuleriiaartunik pilersitsivoq. Ukrainep inatsisartoqarfiata silataani qaartartoq igeriuttagaqqaarmat inuk ataaseq toqutaavoq. Qaartoqarneranilu sakkutuut politiillu 90-it ikilerneqarlutik. Inatsisissatut siunnersuut assortuussutaasimasup atuutsinneqalernerani eqqissiviilliortoqarmat qaarneq pivoq. Inatsit pineqartoq illoqarfinni russisut oqaluffiusuni namminersornerulernissamut aqqutissiuisuuvoq. Ukrainemi nationalistit inatsimmut akerliussutsimik takutitsimmata politiit akerliusullu akornanni sakkortuumik aporaattoqalerpoq. Akerliussutsimik takutitsisut qaartartoq miloriussimavaat politiinullu aallaasersorsimassangatinneqarlutik. Thailandimi qaartartumik sakkortuumik qaartitsisimasutut pasisaq pinngitsuunerarpoq. Qaarneq Bangkokimi aggustip 17-ianni pivoq inuillu 20 toqutaallutik. Arfininngormat allamiuutinneqartoq politiinik tigusaavoq. Tigusaasoq pilersaarusioqataasutut pasineqarpoq qaartartulli ilineranut pasineqarani. Bangkokimi inissiami angut tigusaavoq. Inissiami qaartartuliornissamut atortut nassaarineqarput. Maanna inuit allat marluk politiinit ujartorneqarput. Taakkulu pinerloqatigiittartunut peqataasorineqarlutik. Peqqarniisaartoqarsimanissaali politiinit ilimagineqanngilaq. Qanorooq naanialissavarput, erniinnannguaq silamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, aqaguli allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, unnussiorluassamaarisi.